non along BJP tum APHLC fan ka phere hektik ang thek klang la hello APHLC a party hello karbiang long ke kang tang nai pu alang le tum ka phere pen ka char pen ajo penang an BJP tum APHLC che parjan si rong arlo la tum ludam si rong kidu ke la ka tum phan tangka pharo hini pharo ke thom pen si la tum phan bai dam si haladak tuliram rong hanga ke hai long la pen mohon tiso alang lituma long a hem ponsi rong asor tum phan tangka pen kichu joda kopi posi la pu anang de non BJP tum claim nang kok ma pulote kewang ji MAC election ahut APHLC tum nang hai derna pu ka phure pensi la tum rong a lo kiduk ke la tum a hem damsi la tum adon damsi anura pha la tum tangka pen ke nam damsi non BJP long jogor josti pen la tum ke pa join akam ke pakle lasi karbiang long arar tum phan nili tum pini pachini ke la hello nangli tum la pharo ke thom pharo hini pen a join ke ime thang update la pen ilong ria phan ili tum karja wa tum pen a posi nangli tum chi jodu nangli la pen nangli tum manghudu nangli BJP a sarkar do tik ke ili tum hem break kang thim ta longun e article 244 da ili tum longun e athe people ma pute la tum aphan ke haladak center pensi BJP tum pangdak daloje nang tum article 244 a karbiang long aphan ke ni tum long ke approvision ave ko chalang tum ninje dak lasi labang so ninje dak aphi ili tum checha dak aphi ke ili tum lahaya kam la so party long ke ili tum dun nang lelo lasi non la son alang litum ke claim ke dama bangke ni tum APHLC tum penta alang litum phan pin rem lo la bangke kehenu pika kam lo nang litum kidu ke la phan la puson tangka pharo hini pharo ke thom ki pi pen nang litum bas ahum pen ban ra la dak ani ke so an ke pangchir nang litum injin so sema hirak me akam nang litum la ke claim la tu pha la puson ke claim ji galisi la pu claim clear nang litum arong kidu ke lag dera tum phanang litum sakuri le pidam te alang litum reng mesen pen tulong ji sidami non ke alang litum dala pharu hini la pe pharu ke thom ta ke khoi i dera the bang ke chomo ve palit pik la BJP a party tu lasi la so sarkar ke chari se ilitum karbia khai vir klung da pacha hai non te lasi ilitum chere dun pik nang ji la pe non la khe songja po tom phan khe longri eme thanga khe phan ka ching hona songja po tom phan tangka suri ke suring koi pen alang litum ahem dam pen ke bai dam bor i pen sila tum ke nam ke claim la ke ilitum karbi non la da ke do bom BJP long ke do na karbi tum bang aning ka rong si chon pro se sitame la ahok pet ke la so bang ke ilitum karbi khe phan ke nupi lu kopi polo BJP sarkar ke banga a khe si ke charia sarkar ke hala so sarkar long ke itum ening ke hang ateng pen itum ke hang long le hala da ke stame non la APHLC regional political party jong sinang hai da te ilitum kopi ma ka diman hala so te ilitum long lasi ilitum karbia khe tum atokano tum tama thana ji sika pharo hini pharo ke thom ke ilitum manghudu nang ni lapen non ilitum APHLC alidar tum praya tum bangke pulo lada rengun elo APHLC long ke doge rengun elo pu hala so rengun elo pu alam ke klang ko na pelo pute la ke BJP atum long besi ke klang salam tar mane APHLC tum phala puson ili tum aputa long thap dam lo pulote BJP tum long nang dun epo APHLC tum bang rempo itum BJP tum high ver pu BJP tum high ver ke komalo ke high ver ke BJP mane la ke bihari bangali tum si high ver lasi halatum RSS atuma polisi si karbia khe tum phan karbia khe tum ke lubok po joine si karbia khe tum phala RSS atum aputa long la haya polisi lang no pisi ini tum karbi janang bongsi nona bangke naga pache bohong se roilo nona bangke nanga pavir je phalo non ki latum ekle lasi laso bangke ili tum manghudu nang ne ili tum ronga sora tumta lapen la APHLC alidar tumta bangalam the dog joka link ke ilitum krodon tam nang lik gusi nili karbiang long ka APHLC phan ke kroi arar tum phan an
la pen BJP long edo ara tum hanta pula je nang tum la karbia khe phan la pen lori long par phan ke klem to phan nang tum la tangka pen nam pen nang tum chong thu chobai pen nang tum pon nang le athema nang tum e klem mun e kam ke ni tu e PHRC tum si ke klem lo la da nang tum che hok nang pola da nang tum hala dak tangka maha chudun ta ni tum ke mi thang long ri e mi thang khe jog nang ji pusi tangka maha ta ni tum ari e pin si non ni tum tangka maha we pin ni tum arja plus si non BJP long ke do akar bi khe dum han ta ni tum klem pi bom lo non ke dam tang solar pan ni tum parijek lo ente hala so a solar reject lo ha da appear the pen along le karbi tum along le si ke jok kanilang ma hala karbi tum along le si jok lo pe ni tum e PHRC tum hane son baga akimi sen mane ni tum ali ke long do mante ni tum ali ke long te hala da karbi khe tum ke do ali ke long hello ni tum ali ke long la si la son si la non BJP long edo karbi ya tum ta chuma thanang ji itum hian ka ching next choice ji galilo itum hijan tangka pen ke bai pen ke nam pen hala da ke pom ji galilo BJP long amuni tum da lower lo pen ke alang tum athak na klamun ite lower lo pen ke PHRC long tame na cherap do na po wood ke na pi do na po lo la daksi athalang tum klamun elo la jindegi tala tum klamun elo hadate karbi tum kar I ante la pen non number hini BJP tum urunodoi non along tin karbia asar pemadom phan penang anti dolo laso urunodoi ki pia lar bangke latum kosol lo ke klem urunodoi bang pidet pen non latum klem tho bangke hala urunodoi 1250 toka ki pia lar non reson kara bangke sini dali lapen inti da noe bon ele lapen non ako mochek lo pen lote hala sang sitame ilin barotoka ke nam nangji ang dengan si non la sarkar tum bang ke pangda kono ante BJP tum akemi dak karbia khemate kidu ke la tum phan akira pi project mission doma awe thekdam long le lasi lai hoi ini tum langdam parsik nai la pen ma thadam parsik nai bang naga chumo soi do nalam anbang ke ini tum koi tum tak ke nai la pen la dak number thom non pini lo ho haladak ini tum MLA da karbiang lo MLA la pen di mahaso MLA ka do ko me ili tum bang trok do di hala so MLA aphan pini halada assembly long cabinet minister ar pu ke pek lo pini halada sitame BJP tum dak ili tum karbiang lo non tuliram ro hang punon dorsing ro hang punon la pen non la miso terang pi tum punon la pen hala non lunsing terona tum la hai tum kadoga vela dak bang fotrok MLA dolo la so MLA tum dak karbiang lo chepaklang mangke ni tum helo kang tang nai su chepaklang sita hala dak central lo mangke la tum helo kang duk nai upi pola pulote non minister ang hoy pielong tala tum mena wi alis lo masya mena wi ante la tum phan ini tum ke the pu neli tum PHRC pen ko ani ke jong rara tum ko pi pola che cha chi deke latum ke thek the jo ne si haladak central long ta latum thek the latum ja thek the busi pini ani latum phan minister ang khoi ta pi pidalo tuliram rong hang nang jo he chipindak non nang dorsing rong hang chipindak non lunsing tero nang chipindak non da BJP long ke charia tum an nang tum jo he chipindak non ta nang tum ake thek ke ria qualification ma si khe phan ke claim qualification kali lage nang tum hor ok jun ke chu kagri kankra qualification la so MLA ke nili la pon si alang tum hati pui athema la tum karbia khe pa isbang misana kam claim doma awe aja ta awe kunane long le jodet kunane la puson claim det lok sila tum ke claim la si la hui karbia khe tum la dak khuna long ke lang la dak la BJP pen PHRC tum kache sorsara polenali tum kelang are nai kali dak le nang li tum kelang dune pang thek nai gali BJP tu ke claim ka he no ko an si tum karbia khe pan lukson ji ma hola bang silang nang ji PHRC tum pan BJP tum nang sorsa along le ili tum kelang nura kang nek dunai gali BJP tum ke claim ke dam ke chok che si ili tum hala dak si ili tum pang thek dunai athema PHRC tum ke non so ka chari long le dalang ke ko son si le tum ke claim un po sita ke claim una son an mag le tu PHRC tum ta claim bom no nasi manghunang ne PHRC kiwil lo ku hane tu hane pu kuna lo PHRC kiwil PHRC jo si kiwil lo te ko mat ang ho pen si PHRC kiwil lo pu ganing je ma hala bang ka kiwil lo lagi PHRC ko ma phasi kar jab lo ta
APHRC car jab lagi car biya khay phan inglong khay phan si car jab pi lagi komane keche ke biya so phale car jab pi li la so party nang BJP long no nang kang nek don kang ni don APHRC phan kang nek choi bodi nang me thang phan si nang ka ching nek choi APHRC phan nang kang ton lo te nang me thang phan si nang ka ching ton lo lagi lasi nang tum BJP long le don ta nang tum sima tha pa me non nang tum khe eme tha long ri jok nai pulote nang tum ke ma tha ban chela nang ku lasi ni li alang le tum phan pulo lapen non ako do thulang non puthimia ke mangku latum non nanda jurun e play ki piveji pulote latum la so puthimia ke mang la pota ke joy pen keron ke ningkani si anta nang ne cheklo jon trok ang bong pen orkar biang long a phan ke la so pota ke joy pen ron eta hun sita pini ani people la so paju thekhere ke la so pota pen a joy ne arong tin along tame latum e dona long pen suri pho sila dona tum long ke MC la so pota bonai pi te la so pota ke la puthimia ke manga pota ke joy pute honte ko people and the rata tum phana ko suri pho kang sok thulang ke te la BJP tum ke mema kheno lo people lo karbia akhe tum la theklong le dan ma chichini le dan ma la suri pho ke pi tum suri kep ke pi tum suri ke thom pi tum people la chichini wa dan ma ake joy potasi ke ron bu se along ke pulo bu ente people opinion ni suri kep suri pho ke an suri ke thom ke an ke ati la tum ke nang li tum phan urunodo nang piji nang kang songji ka hin ka prek pas nai songji nang li tum phan suri kep ake joy nang piji nang li tum phan hin ka prek pas nai tum phan nai songji no lasi la ke chok che pik BJP a party along bangke ilitum kachepo ogduna sari po bangke me thang ta chijin so nai la pe me thang na chema tha nai je ne ki dun BJP along ne pini pa chepo ogdun lo poten ne meherang si ne kache prin lo pule nai me thang chema tha ne athema hala dake pini ne li BJP long join lo pulote penap ke ne li ave tang lo pini ani si ne li ke join na long pensi Neli pan bangga pini ani sisi neli rara long lam the ni je long chapu pena pelote neli ho ap kisi dosi neli hala tu machini ne neli pan hala tu machini ne deji ase hala dake keche ke be aso tum si ke pang tanga party pena pot hala dak bangke ile tum kechere du si ke nang ko no kachere du si ke nang ko la pen ile tum hala dak pen ke kase pahelo si nang la pen son hello BJP tum ot lang no ke choklem aning we si ajo bajik ke baporan sitame laputeron hem terona sang hoa hem sitame bolero pen damsi alang liphan ke ther ke habda lasi labang so ke ther ke habda sitame ni to APHRC pen ke apong lo pu nang tum BJP atum ke ther ke haba bang intonon jong si inkonte pulote nang tum ke ther ke hab ate ni tum tanang therna hapun sini tum ta prana pu sitame la tum non ta ko inkonte laputeron sang hoa hem damsi alang liphan ke ther ke habda Nasi alang li kopi pos alang li pan ke ther ke hama la alang li pan alang li kema julote kla dak lam kecil itu. Sialang pemenang li pulau je BJP mass joining kibi ke rong so tum pan tangka kibi pensi kibi rose. BJP tumla business ki klem tonal tum puji ma. Besen lo labang so question alang nakar juke la ke ahogalam lo latum BJP awakar satum non ke choklema bangke da council along alang tum Kontrak akam cuklem dun lo la so kontrak akam ke cuklem dun pen alang litu pan bil pimo bedalo CME matum si la tum pipian ni aning hang pen khorcha eramat awakas tum pan ke bil pimo bedalo kontrak tuman bil pimo bedalo la so allara bangke la tum pan ke than du bangke nang tum rong muni da pan le nang tum ban rongon ne long muni nang jo rongon busila tum pan toy rong la ke toy ba kumalo pute la council long tim karbiang long tumsi hala BJP workers tum ke toy lo ronga sor phanang tum non inura long pen ne suri inkoi leader muchora phan ke suri inkoi nang people la pen bi muchora phan ke suri kep nang people la so pen bi muchora phan ke suri for nang people la pen ronga sor phan bang ke nang tum la gari pen ke thap tum phan an bang ke pharohini tum anu tin phan na people la pujang sinang tum ban theklo pute hala contract bang claim plera la bang le nang tum muni la bepal claim rong kusi la tim karbiang long tum bang ke ami thau ka sama ka sit si to la so si claim bang tanda lang li panal na pamo ala lang li gipun nang li hem nang ke tek pula so alam kana hok lo la bang ke ahok lo pu presiden sarpan kitu alam bang ta nili hem bagi kep mai kris ya alam lo ko alang le tum bolero yum wa masih nili panang tulo
lang itu bangke kopi poisa lo nih poisa sih nang cahang pasti ke bang BJP poisa nang kilo dulu angkat nilita BJP poisa ke nilita sini nilita cendun baik baik alang itu malang nili jong si cuek lo tang alang itu dan sang cepat lang ko bang sini itu dulu ya masih lama sini ya bang tu presiden sar pancutan lo nasan tangkai ke tumba BJP gunda tum langsi ni panang kana apa tu presiden sar pemilihan pancutan masih non presiden nanti tum panang hang pun long oke ni na tu dinggi lapana tu ni dinggi tapi yang long arar pan mate EP Chelsea arar pan ni di ni dia bang lapan lo alang tum BJP gunda tum boleh ruhum ke tang apa ni hamang semua मैं उस बंग के थंकेला नीली रंग मैं सुसेला सितमे नॉन के बंग जिलांग अलांग ले तुम जेगदा बिना तुम जो पसीमो अपन प्रे के बंग तुपन मो केने पेना के सी संग को पुलंदंग पे अलांग ले तुम सी आदाय मते आरिच के एनंग को नीली के बंग के नॉर के सेक लोंग बंग के इनु दगुंदा मते इनु दलाल ला बंग के BJP एजेंट लो ला बंग के खमसिंग रंग हांग पान नीली बंग के लो ansin dilam tington Pong con bang di kami bang ta. phong kan Kumat mat bang con gitu bang. ini ke nili am ke thek long hoteng kulo te bang po bang thok bang stamme nili aje ajulu te majo light ta current ta dam di to amasi nili tu light tan ki plan ene tu plan hap ma tu aje pang thek long hoteng ke sing rong hang pang nili thek long amasi amhang kan anutun pha amhang plan etu chilon ni tu majo amasi nili bang panet joglo amasi chi ki than ni